Hai guys, kembali lagi sama aku, Siti. Kali ini aku tuh mau jalan-jalan sama si Sata. Tapi Satanya lagi milih sendal apa sepatu ya? Sata, udah belum? Belum, aku lagi milih sepatu. Ayo cepetan Sata. Iya, sabar. Duh, Sata lama banget ya guys ya. Kayaknya kita bakal jalan-jalan ke karnaval karena ini kan pasar malam ya, kayak pasar malam gitu. Malam minggu. Wah, ini sepatunya kekecilan. Tolong aku kejepit. Udah, aku pakai sepatu yang ini aja. Woi, tolong. Iya, itu emang pintu depan udah aku kunci. Kamu lewat garasi aja, nah. You guys, yuhu, berangkat. Batu berat aku. Katanya mau jalan-jalan dulu. Kamu teh gimana? Gak tahu sih. Liatin kita naik ya, guys. Oh my Ini god. udah mau nyampe karnaval. Kok ada bus sekolah sih? Iya, kan mereka lagi study tour. Sampai nih guys nih. Tuh, nah ini udah sampai ya guys. Tolong ini kok. Aku nggak bisa naik motor, coy. Udah aku aja sekarang. Aku tuh mau main balon ini. Kemarin belum sempat main gitu kan. Belum sempat main ini. Iya. Sata, coba kamu di atas ini. Sata. Mana? Sini aku di ujung dekat Ferris wheel. Mana Sata ya? Sabar. Mana kamu? Lempar. Aku di dang yang ini loh. Udah selesai kan kita, tadi udah ngelempar si Sata. Sekarang main bola basket, ket. Tapi baju aku basah dikit gara-gara kamu. Yeay, masuk 2, 4. Masuk lagi. Yeay, masuk 6. Masuk 8. Masuk 10. Kalau aku lebih dekat. Nah, udah selesai. Sekarang kita mau main the yellow elevator. Ayo cepetan ini. 300 tuh. Tinggi banget tuh. Tinggi banget. Udah selesai aja nih. Aku skip. Aku mau jajan, jangan pulang dulu ya. Ya udah, sana jajan gulali. Aku juga pengen kepek. Aku mau main basket lagi deh kayaknya. Nitip gulali ya aku mau lihat-lihat dulu nih hadiahnya apa aja. Itu siapa yang naik mobil? Iya, enggak tahu, paling orang. Ada boneka plushie. Itu udah bisa ditukar sama sama tiket kamu. Tuh, kamu udah ngantuk kan? Aduh, sampai batuk aku. Aduh, kita ngantuk banget nih. Kayaknya besok aku mau ke rumah nenek deh. Soalnya nenek tiba-tiba kemarin nih aku kasih gulali. Thank you. Ini rasa anggur enak banget. Anggur strawberry sama coklat. Aku soalnya katanya nenek kemarin sakit ya. Aku mau jenguk dia dulu. Kamu mau ikut nggak? Nggak usah deh, aku di rumah aja. Yuk kita pulang yuk. Ayo. Aku skip ya guys. Nggak canda. Nah, ini udah nyampe rumah. Sini. Masuk. Kita kamu langsung naik aja ya. Besok aku mau langsung ke rumah nenek. Besok aku mau. Tunggu, aku matiin lampu dulu. Matiin lampu depan juga. Tutup gorden juga. Lah Sata, kamu kenapa tidur di tangga? Aku ngantuk berat coy. Oh ya udah, tunggu aku ganti baju dulu ya. 3, 2, 1. Wup. Nah, udah selesai kita berdua ganti baju. Sekarang kita mau tidur. Lampunya matiin. Lampunya jangan matiin, takut. Lah, katanya matiin. Udah, aku mau tidur. See you besok. See you besok ya guys.
Aku mau tidur dulu sama si Sata. Nah, udah pagi nih, udah jam 5. Sata bangun, Sata. Kaget. Aku tutup gorden buka gorden dulu nih jendela. Ini udah jam 6, guys. Aku ke rumah nenek dulu ya. Assalamualaikum. Aku nggak usah ganti baju ya. Oke, ya. Sekarang mau ganti baju dulu, guys. 3, 2, 1. Wup. Nah, udah nih transisinya hampir gagal. Sekarang aku mau sarapan dulu nih, guys. Turun ke bawah. Sebelum itu kita nyalain lampu dulu. Nah, udah nih. Sekarang aku mau siapin sarapan dulu ya. Tunggu. Butter, ayam. Nah, udah selesai nih. Cepet kan? Kita makan ayam dulu. Ayam gorengnya 2, dada ayam gitulah intinya. Nyam. Nah, sekarang udah selesai makan. Ternyata hujan pas aku mau jalan-jalan. Aku tuh tadinya mau belanja, guys, buat kebutuhan. Tadi aku lihat di kulkas karena udah habis. Sata juga udah pergi ke rumah neneknya, guys. Jadi aku mau jalan kaki aja ke sana. Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do do ba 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 do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do adu badu. Nah, guys, ini kita udah nyampe di grosirnya. Semacam supermarket. Nah, supermarket. Pertama beli cookies, terus coklat. Coklat. Ya. Tunggu, aku beli coklat dulu, pilih. Sekarang lanjut Coca-Cola. Terus apa ini? Jus anggur. Air mineralnya 510 botol. Dan itu beli sandwich karena aku baru sarapan ayam doang tadi. Jadi kita makan sekali makan siang. Buah-buahan kayak apel, pisang, Doritos merah, Doritos biru. Lanjut mau beli es krim. Ambil 1 saja. Susunya ambil 2 biji. Karena kita itu, aku tuh tim susu banyak. Tim suka susu. Ini aku bayar dulu ya, guys. Sama Sata. Aku suka banget susu sama Sata. Nah, ini udah aku bayar. Totalnya itu adalah 150.000. Murah ya? Nah, ini langsung aja aku mau pulang. Pulangnya apa? Jalan kaki. Nah, udah nyampe. Sekarang. Nah, udah guys, gitu aja vlog Dadah Siti hari ini. Dadah. Aku lagi batuk. Bye bye. Assalamualaikum.